Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay ikanbiag ditoy laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam a naglinged iti nagan a Lawrence. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti nagan a Lawrence. Sigod nga OFW ije Saudi. Ngem ita adda akon ditoy Pilipinas. Adamat basit negosyo nga as asikaswek kabayatan ti panagtrab-trabaho kadagiti aw-awatag a kontrata manipod kadagiti dadakkel a kontraktor ditoy Benguet. Idi adak pay ije Saudi na amamok ni Melanie. Nadaan kami iti relasyon agingga a nagsikog daytoy. Nagawid kami ditoy Pilipinas tapno agkalaysa. Ket kalpasan ti kalaysami, nagsubli akmatlaang ije Saudi tapno agtrabaho. Inyalaak nga rod ida iti apartment tapno isupay laang ti pagnaedanda kabayatan a maararamid ti balay nga ipatpatakdar ko. Ditoy ko nga rodan arugyan ti agsalaysay. Nagpawit ka din ti asawa, Melanie, anak ka. Wan, nagpawitan. Ngamjak pa'y laang napaninala. Apay ka di tatang. Ay, kating kaalaanan Taikan nakbat iti kwartak. Masadotak pa'y arumor tatang. Inton malamton. Pangan-anwan nyo ngamin ayay ti kwarta. Ay, kating gatang kumat iti vitamina kanak ko. Awirin nyo nga rod ti anak ko, tarumwarak tatang. Wen, di ka danag. Tas akong ti makamoy ti anak mo. Basta agsubli ka dagos, Wen, mabiitak lang tatang. Mapan ko lang alaan ti impaw it ni Lawrence. Ikanak man iti kwartam, Melanie. Mano ti kasapulan nyo, nanang? Uray 2,000 laeng. Imbagla ang apagpuunak iti sugal iginatayan inton rabi Ato'y nanang, 3,000 day ta. Wow! Agyaman anak ko. Talaga anagasat kamot anak asawa kin ni Lawrence anya. Pagkunaan nyo mat nanang? Wen ata nagdakkel ti panagtalot na kin ka. Hagasam man, ta ipawpawit na amin kin ka, magdan na. Ay katrumbang na laang tasyak nga rod ti asawa na nanang. Pawpawitan na mulaang kaday da abalayan. Adamat ano maminsan? Umay alalaan ti kabsat na. Manungay mo ti sweldo ni Lawrence ijay Saudi. Dakkel samot. Saan mat nga iso ti dakkel nanang? Apag husto laang mat ti ipawpawit na. Adumat laang ngamin ti paggastusan na ijay. Kan may sa, agpatpatakder pa'y iti balay. Aywan, kumusta mo tan, ti balay nga ipatpatakder yaw? Malmalpasan amangan no umakar kaminton ijay inton umay abulan. Mayat ang araw, agnaad kamin tumatan dito'y bagyaw, no umakar kayo iti kabarbaro abalayaw. Katwan ananang, awan parikot iti dayta, umay kayon tulat ta. Hello, bakit? Kumusta ngayon? Nasaya at matlat talakay. Sika ngay, kumusta ka mat dita? Kasi ti Diyos, nasalon atak madlata, bakit? Ayun kayam, imawag ni Manong Albert itay. Mabalin niyo kayo nung ti umakari jay balay. Nalpasan. O sige, taibagak nga rod kadananang agpabagyuda. Iti kasta, adda kadwak amang yalis kadagiti kagawaan dito apartment. Uwan kunakit di at dada dita. Nagawid damat lang ang idikalman. Taada ka no asikaswan ni tatang ijay tanon. Kastaya. Wen, lakay. Ay kat awagam nga rod ida tapno adda kadwam, bakit? Wen, awagak ida inton madamdama. Imawag mo't lang gayam ti cargo box itay. Amangan no i-deliver dati box inton bigat. Apag husto nga rod, ijay kunton balay alukatan no sumangpet.
Imbag ijay tanalawlawa. Wana, si kanton ti makaam mo amang bingay-bingay. Kita am tumatan ti para ije balay. Tao may to alaan ti kapsat ko. Wan. Sige nga Rod, umawag ak tumanen. Putden tan ti saritaan ta, tagsubli ako ni ti trabaho. Sige, agan-anad ka dita, Lawrence. Wen, katagyaman ak. Bye. Ay na, nakadumot na gito ya chocolate kandilata. Inalam sa mat amin ng bakit, ah. Saan mat lakay? Adupay mat tinabatay. Kaya't mo asawa, iyawin mo amin na kita. Katuan iyawit tayo to inton agawit tayo. Ang amno ita, dito'y tayo pa'y mat Ah, Agbakasyon tayo pa'y dito'y bagyaw. ay, wala. Anya nga iti serbito na kalabalay ti manugang ta. Nuawan mo't agnaad. Isupay agawit tanto inton maumata dito'y. Hawagam kit di mo't animaris ka ni Rex na umay damot dito. Wan, umay damag kano inton next week lakay. Wala. Kasi damot, no di da umay dito. Tudua da lang iti balay. Taimbag di ka oy, ta kompleto ti abas tutay aw. Naku namon lakay. Hello, bakit? Nakaalag iti 2 bulan na bakasyon ko. Kaya't mo asawan, agawit ka? Una, kailiw kayo ngaminan iti anak ta. Kaya't kayo matamakadan na. Kan siyempre, kaya't kumata makita iti personal ti balay a nagrigrigatak. Ha? Oh, apay kaslasan ka naragsak bakit? Ha? Ay, kwa. Saan ba't nga iti kasta, Lawrence? Naklaatak lang amin. Siyempre, maragsakan akmat, At least, nakaala ka iti 2 bulan a bakasyon mo. Wen bakit? Diyak nga rod ni na ama aprobaran. Naimbaglaangan ata nasing pati boss ko. Kwa, ibagam to nga rod no kaano ti eksakto apet sa ti panagawin mo. Tapno makasagana kami man, Wen bakit? Ibagak to apama na makapabuka kiti plane ticket ko. Wan, o sige baliwan tanto manen ti agsarita. Adupay nga min karamida. Sige bakit? Agsubliak mo iti trabaho. Bye. Anya ka mutin bakit? Apay ngay adi mo mat imbagbaga dito'y mat gaya man balay nga agnanaad dagiti dadakkel kan kakabsat mo. Ay, kwa, pasensya kan lakay. Diyak matan na ibaga ngagpaisukan ka. Sorry no nalipatak nga imbaga. Di mat ingatangak ni tatang iti tricycle. Asino nga yan ti mangibibiyahe ita? Tadadamat dito yan. Ay, kwa, awanan ti tricycle aginatang mo, Lawrence. Inla ko dan. Anya? Uray ti motor aginatang mo para kin ni Rex. Nadadaol, iso nga addalaang ijay balay ang nakaparada. Amangan no aglat-lati pa'y ket din ijay. Anya? Ani? Apay ngay abinaybay anda. Imparipirda ko tapno saan na sayang. Awan met nga rod kwarta apag pa-repair. Inikam ko man Manulaang met ngay ti repair na dayjay no bilang. Awanin maitid ko, tawan met kwarta, Lawrence. Nang kisay ka kumalatan iti urnong ta. Basit lang matagatad. Si kanton timang ted no adda kwartam. Sige, tadap ay papanak. Ne, papanamanan ngay, kasangsangput mulaan, ng pumanaw ka manan. Ay, Lawrence, baraw. Amangan no adapay kwartam dita. Ikanak man iti uray sa nga ribulaang. Pangananuan nyo iti kwarta nanang. Rumwarak, mapanak man mat agaliwaksay. Maburing ak ngamin dito'y balay. At to'y nanang, anusan yun, tatalaga sa nga ribulaang ti adda dito'y bulsak. Ay na, agyaman ak unay baraw. Talaga anagasat ti anak ko anak asawa king ka. Ha? Iso anagasat kami mat ta nakasaysaya at kaamanugang. God bless you more, Lawrence baraw. Naimbaglaangan, tanadanon ka pa'y dito'y balay, Manong Lawrence.
Apay ka di, Maris. Ay, dumawatak ko maiti kwartam. Ha? Dumawdawatak ngamin kinimanang Melanie. Angam ko na namot nga awan kwartana. Si kakano ti pagdawatak, manong. Pangaramatam ay iti kwarta. Pagbayad ko laang matkid di iti sumangpot a parcel ko. Anya? Parcel matlagayam. Kunaklakid din no napatag ti pangaramatam. Ay napatagday jay. Tausarak iji pagadalan, manong. Mano ayati ka sa pulam? 1,300, manong. Oh, atoy. Ay naagyaman ak unay, manong Lawrence. Hulog ka talaga ng langit. Aldawan, ang di ka pailaang bumangon dita, bakit? Apay aya, Lawrence. Amumot ang naglamin ti panawon. Masadutak pa'y abumangon. Anya? Ani, aldawan, kasanong nga iti kanan tayo? Sapay mabisina kon. Ay kat agluto ka ditan ano magagat kang agluto. Ngam numasadot ka, di agorder ka laangan. Anya? Kat kasanong dagiti nagado amainawa ni di kusina. Nagado pa iti malabaan. Nakasalang iti washing machine. Asino nga iti mga ramid kadagijay? Bayam di tatawagak ni Maris. Isuntun ti umay mangyurnos. Anya? Isuntumat tan ti umay agluto. Di nakdisturbon tani. Napuyatan nak. Kayat ko pa'y ti maturog. Ang Melanie. Ay na di nakdisturbon ko nak. Alala, rumor kan dito'y sila ta ituloy ko ti maturog. Dito'y kaditi balay ni Melanie Tolentino. Oon, madam. Anya ti masapol yu iti asawak. Nukasta, si kakayam ti asawa na. Nasaya at matanagawid kan. Ha? Ibagam ijay asawam, tasinaan nan ti asawak. Tano saan? Mapilitanak amang idarong kadakwada. Anya? Ne, anya ti kaya ti asawan, madam. Kabit ti asawak ti asawam. Saan lang aday ta? Kukwartaan pa'y ti asawam ti asawak. Anya? Iso abagbagam jay asawam. Sakbay amaladaw ti amin. Ayan dagiti impaw-paw it ko a kwarta, Melanie. Ha? Sa dino tinang ipanam iti kwarta. Sa dino? Ay kwa. Aday ti bangko lakay. Ulbod! Ha? Kagap-gapok lang iti bangko. Ipakwentak ko mano-mano amin ang ti unong ta. Ngam awan mo't gaya man nagyan iti account ko. Ay kwa, Lawrence. Isublim kanyak ti ATM ko. Agraman ti pasbuk ko. Awanan ka iti bain. Kalpasan ti panagsakripisyo iti balasiw tao. Daytoy lang gayam ti subad mo kanyak. Lawrence. Liniputan naklangarutan. Ginastos mo pa'y amin dagiti impaw-paw it ko a kwarta. Inaraman mo pa'y ti kunak nga urnungan ta. Para ko maiti pa nagkolehyo ti anak ta. Lawrence. Alaam amin nakagawaam dito'y balay. Kat pumanaw kan. Alaam amin nakagawaam. Awan pulos ibatim. Tadyak kayat nga damabati at pakalaglagi pakan ka. Sorry, Lawrence. Jakon kaya tadanggan pa iti ibagam. Basta pumanaw kan. Kat di ka nagpakpakita pa'y kanyak. Panaw! Hana. Apay, mami. Alaam amin abadong. Kat ikargam iti traveling bag. Darasam. Sa dino ti papananta, mami. Basta ang gunay kan. Awanan ti adupay asao. Alan, kartingam ti agunay. Sa dino ngamin ayat ti papananta, mami. Apay aya adagulit ka. Papapanawon natan ti amam. Iso apumanawtan. Agawid tan ijay ayan dalolang. Diyak kayat, mami. Agbatiak dito ayan ni daddy. Anya? Di mo pilitin ti anak ta. No di na kaya ti sumurot kan ka, Melanie. Daddy! Bayam ta ni mamim laang ti pumanaw anak ko. Hangam no kayat mo ti sumurot kan ko, ana. Addakan ka. Saan ka matapilitin nga agbati no di mo kayat?
nga inaramid ti asawa kanyak. Nudyak pa'y nagbakasyon. Ang mga nudyak pa'y lamaamuan dagiti kalukwan nga aramid na. Ay, Lawrence, anak ko. Di nalapin ang panunod. Apagbanpanugak ti tunggal sentimo iya abroad. Inpay ko amin ang kabaglak. Tapno maitid ko ti kasapulan da. Ngam kaslaawan lang kan ko ana. No nagdardara sudos kanto mo ngamin iti anak ko. Di kamot ngamin dimngeg kadagiti pamagbagami kin itatang mo. Pakawananda ko mananang. Sorry no nagbalinak asukir. Sorry no jak dimngeg iti kada kayo. Nagbalinak abulsak. Gapo iti nalaos a panagayat ko kini Melanie. Nadlaw mi idin kin itatang mo. Nga da sa bali nga ugali ni Melanie. Ang impilit yumatlat ta tinagkalaysa. Kasano, kat masikugmat nga minan iti. Ti amo ka, kat nasingpet ti pamilyana. Tay sumat impakpakita da itinapan kami nagpasyar ijay lugar da. Nasingpet da. Taamuda nga adda mapakinabangan da kan ka. Amuda nga agabrod ka manan. Ngem dagita dagiti tattao anasingpet laeng no adda maalat akan ka. Ngem no awanen apaan da kanto meten. Si kanton ti agbalin adakes anak ko. Wen nga rod nanang. Kasta ti pamilya ti asawak. Hut-hutera. At least si kan amis mo tinakaduktal. Angam anya ngay nga rod adda di tanday ta. Napasama kan. Isu asangwom nga rod. Kat aklonom ti amin. Talaga siguro aday tamot tinaituting agasat mo, anak ko. Nalapit akas tananang. Kat anya ngay ti planom ita. Agsubliak pa hijay Saudi nanang. Palpasik lang ti kontratak. Sa akto matan ag for good. Iti kasta, makadanak ti anak ko. Ay katun mayat day ta a plano, anak ko. Da kayo pailahan ko matimang kadwa kinihana. Kabayatan ti kaawan ko. Awan parikot iti dayta, anak ko. Siya kunti makaamo iti anak mo. Kat inton agsubli ka, agan-anad ka itaywan. Di mo liplipatan ti kumararag iti Diyos anamarswa. Kidawam akan ayon ti panarabay na, iti amin nga aram item, anak ko. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak ngayon kay panagdengdengag. Ti pakasaritaan ngayon tayo drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan akate. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti nagan akate. Naawi sakmet ang nagsurat tapno innak ibinglay to'y padas ko may papan ken ayat. Adda idi kinaubingak, iso ni Jordan. Makunak nga iso ti best friend ko. Kaaruba ken kinaubingak. Manipod ubing kami amukon akayat na ti agbalin a polis. Iso na laeng taawan ti umdas a kwartada tapno sumrek iti training. Malaksid iti dayta, awan metlaeng ti amamuna tapno makastrek kumaadagos iti serbisyo. Gapu iti dayta, siyak nga rod tinagsakripisyo anang tulong kenkwana. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Kumusta? Rinugyam ka din ngayon lakad dagiti requirements mo, Jordan? Ha? Ay, kwa? Oh, apay kasta tinangam. Abak mon sapay ang tinaabak iti sugal iti kasta nga itsuraam. Kwa ngamin kait. Apay, ada ka di parikot? Ibagam
Ang mga nuad na maitulong ko. Parikot ko nga mintigastusak para kadagiti requirements ko. Ang mga nuad dati amo mamabali na pagbuludan iti kwarta. Mga mano ayati ka sa pulam. Diyak may iba gano mano. Sigurado ang makagastusak mat iti ribo. Pamasahik pa ngamin kan pagkaan kumatan ati daduma. Okay, di ka agdanag. Siya kunti makaam mo iti gastusam. Anya? Sa dino nga iti pangalaam, Kate? Basta, siya kunti makaam mo, Jordan. Oh, dagituyin dagiti requirements mo. Nayurnos ko aminan. Kompleto daytan. Daytalaangan mangisubmit ti aramidam. Agyaman na, Kate. Naimbaglaangan tadda ka amang tultulong kanya. Noawan ka laang siguro, diyakamon. Awan anyaman na, Jordan. Amumot nga aramidak amin nakabaanak. Tapno matulungan ka. No bilang ta makastrakak to iti serbisyo. Sikati umuna asubliak, Kate. Oh, apay so? Wen, ikarigday takan ka. Nagsaya atin ngay no kasta, Jordan. Siyempre, Iso asapay ko matamalpas ko ti training ko. Tapno makastrakak kadagos iti serbisyo. Iti kasta, makasubali taktumat kan ka iti ado arigrigat mo kan sakripisyom kanya. Di mon panunutan dayta, Jordan. Tinapatag, kat makastrakan nga ag-training. Sana bale, takasaritak to ni Papa. Isuntun ti makaamu ang makisarita kadagiti am-am mo na ang mabalin at tumulong kan ka. Agyamanak manan, Kate. Awan anyaman na ko nakmat. Basta agsingsingpot kanto ijay di ka agsuksukir. Iti kasta, malpas mo anasaya at i-training mo. Sa dino ti papanam iha, nakasukat ka man. Rumuarak, Papa. Kuyugak ni Jordan. Ijay? Mapan kami gumatang kadagiti usaran ng ag-training. Isunsamot ti papapanan ti sweldom iha. Papa, di mo't napagsaritaan tayon dayto abanag. Baybay andak ko malaang. Pakaragsakak timang tulong kini Jordan. Uwan hagam. Uston, Papa. Pangaasiyo. Aywan gayam. Di ko maliplipatan ti pabor adaw-dawatak kada kayo, ha? Pangaasiyo. Takasarita yo ti am-amuyo ang makatulong kini Jordan. Padasa ka kontaken no at dapat ijay ti am-amok iha. Please, Papa. Kate iha, narigat ti agkarkari. Basta kitag no anya ti mabalin ko maitulong. Okay? Okay, Papa. Kat agyaman ak unay. Diyak tumauma nga agyaman kan ka, Kate. I miss you so much. I miss you too, Jordan. Kate iha. Oh, Papa. Si Mangpot kayo matgaya man. Wan. Mayat matiisa, Ma'am Dita. Apay, asino ti katetex mo? Ay, ko, Papa. Ni Jordan. Imbag man ta makatetex mo. Kad no ti amok, kad bawal man ti cellphone ni training center. Wan, Papa. Talaga abawal. Iliblibas dalaang. Adda ka nung amin na barkada na ichay, kat iso ti pakiteteksan na. Ibagam, tadi na ka na yun ang ti makitex. Ang mga na makatumpong iti strikto nga opisyal, kat matiliwan ta. Narigatan. Wan, Papa. Naannadmat kat din ni Jordan. Kan may sa, amunan tar aramidan na. Madandanaganak, Fernando. Iti anya, Belinda. Mangnamnaman samot unay ti anak ta kini Jordan. Awan nga rod. Hindi pailangan adlaw ko dito. Iso nga rod akong kontrag no kwa. Angam natangkan mo ti ulo na. Talagang sana in love iti dayjaya Jordan. Ay, sapay la kumata saan to ang mapasamak ti pagbutbut ngak lakay. Baring abakit. Basta di taliwaya na palagipan di anak ta.
Iti kasta. Saan una bang namnamakin ni Jordan? Narigatan. Ay, anyamot kan. Adalo man ti Rabi. Ngamjak pa'y lang ang maalat iturog ko. Apay ngay nga awan matan mauray ko at text manipod ki ni Jordan. Idita mo, ikarkarigatan namat ngay liblibas ti ag text kan umawag kanya. Kanayon nga agpakumusta. Kanayon nga ag text iti I miss you. Kas kada ingat ka. Ngamita, awan matan. Nihay, wano hello, kat dinan maaramin. Apay nga ta. Ay, madandanagan akmat lang aron. Amangan kit dino natiliwan da ije unag. Angam, saan mat siguro? Amo na matyar aramidan na nubilang. Ay, urayak latan. Barang mailibas ng tumat laang ti umawag. Naimbag nga orasyo, Auntie Lorena. Si Gayam, Kate Balasang ko. Dumanon ka at tugaw ka. Agyaman na kanti. Adda ginatang ko a pizza para kada kayo. Adto'y Auntie. Ay, agyaman na, Balasang ko. Awan anyaman na Auntie. Ay, Kate, isumo laangan ati mirinda antayaw. Adamo danom tinyog ditoy. Ramanam, nasamit day ta. Sige man, Auntie. Naimas ngagpaiso. Wen, kapuros ngamin anyog ti akin danong dagita. Isu a talaga anaraman. Ayun, Gayam. Imawag ka din kada kayo ni Jordan, Auntie. Idi na minsan samot akal man di imawagan na Balasang ko. Imawag Gayam kada kwada. Ngumapay ngay adinak inawagan. Wano intex nakman laang kuma. Ay. Inawagan na kamutlaang ka day. Ay ikwa. Wananti. Iso na laang tanabiit kami laang nagsarita. Wen nga road, 2 oras laang kano nga minti inted da apawayway kadakwada. Tapno umawag kadagiti pamilyada amang ibaga iti kaaldawan ti graduation da. Kaano ngay kano ti graduation da, Auntie? Di namot ngaminan na ibaga kanya. Pizza ba inti kano inton umay abulan Balasang ko. Sige, taumayak tumat, Auntie. Wen agkukuyog tayo to amapan, Kate. Nagsasarunumot ti reply ni Jordan kanya. Basa. Pasensya kan ngam busy kami ita. Amumat abawal ti cellphone. Di kan agte-text ito'y taamangan numatiliwanak pa'y. Narigatan. Sige ta isubli kon ti cellphone iti akin kukwa. Di kan agreply. Bye. Ni, apay ngay akas to'y matan ti text na. No kaano adandanin ti graduation na. Isumatan ti panag-text na iti kastoy. Awatek latan ni Jordan. Amangan no nabannog laang. Maturog akit yan. Tamasapa akpay amapan iti opisina inton bikat. Sigurado anapundwanak manan iti aramidan ichay. Happy graduation, Jordan anak ko. Agyaman ak nanan. Ay na, kabaudyanan na. Natungpal mo laangan ti arapaap mo anak ko. Uwan nga rod nanang. Hi Jordan, happy graduation. Kate?
Wen, iso ti kaduak anak ko. Saan ngamin anak kasurot ni tatang mo, tanasakit ka no ti saka na. Happy graduation ko na. Agyaman na, Kate. Thank you. Naramanam ka din ti adobo ngayon luto? Ha? Iso ti nagluto iti binalon may anak ko. Iso ti nangisaga na amin kada kita. Okay. Thank you, Kate. Thank you iti amin na sakripisyon. Utang ko ken kati amin. Kat kasitin karik iti. Adan tugundaway nga agsubalitakan ka. Ay sus, di mon panunutan dayta ko nakmanan. Tinapatag ita kat nakagraduar kan. Natungpal met laangan ti arapaap mo ang makastrak iti serbisyo. Uwan nga, Rod. Hi, Jordan! Happy graduation! Sabong parakan ka! Wow! Agyaman na, Roxanne. Kung naklakit din, di ka makaumay. Mabalin ayamot ajak umay. Kat espesyal nga aldaw daytoy para iti ay ayatek. Nanang, Kate, iso ni Roxanne. Ha? Nobiak. Anyan? Ha? Roxanne, iso ni nanang ko. Isumit ni Kate. Iso ti ibagbagakan ka, best friend ko. Hello, auntie. Hello, matking ka, balasang ko. Hello, Kate. Nice meeting you. Hello, Mat Roxanne. Sige ha, panawan kayo pa dito eh. Adala ang alaag iti ko check. Apa yan, Belinda? Anji ati mapaspasama kini Kate. Agkulkulong madlatan iti silid na. Pinaybayan nan sabatan ti trabaho na. Ay, jakman mo ijay anak mo, Fernando. Nunang namnaman tumat iti daychay a Jordan. Anya ngay ita, isukat lang arudan tinaiyaw-awan. Daytuyan ti pagbutbut ngak, Fernando. Hindi pa'y laang abinagaag. Ngamdimat ngamindim nga kanyak. Ay, wan nga rod. Isuotin ang tultulong kini Jordan manipod ng rugian nag-training. Katitata nakagraduaren. Naityapuera matan ti anakta. Wan nga rod awanan pa inbat day siya lalaki. Di na mo atalyawan tinang tulong kan ko Adamat lang basol dyan nagtabakad. Ngamin, nang namnama iti awan. Kan maysa, saan damit nga gayan ayat kini Jordan. Iso lang ba't ngamin ti kumamkamat iti day kaya lalaki. Ay, Fernando. Kasi mo ti anakta. Iso tinagsakripisyo. Iso tinang tultulong iti kini Jordan. Nang namnama ti anakta nga isudan to apama na makagraduar na niya lalaki. Ngaman yan, tadamat kaya man sa baling at tagikwa iti puso na. Adda post ni Jordan iti Facebook account na. Kita man. Ni. Ladawan da adwa iti daychay a Roxanne. Naka-uniform da adwa. No kasta. Pulis mat lang ang gayam ti babae. Basa ak ti nakakapsyon iti ladawan da. Forever grateful. Thank God I found you. Adda pa'y gayam nakatagkan kwa na a video. Kita. Congratulations, Mr. and Mrs. Soriano. No kasta. Natulang gayaman ti kalay sana. Umininom ka manan, Kate? Basit lang man, Papa. Pampaturog lang.
Jak ngamin makaturog no jak uminom iti arak. Oh, lipati mo ni Jordan. Mangkita ka lang iti lalaki apang ibaw ingam iti ayat mo. Ado di tati mas deserving para ken ka. Papa, Nabintas ka, iha. Ado ti lalaki nga gusto ken ka. Laglagi pa masanlangan ni Jordan ti lalaki dito'y lubong. Ado di ta. Juan, aduda. Ngam nila ang Jordan tinakaliknak iti kastoy, Papa. Iso lang ti lalaki nga inayat ko. Wan, ang magkasaran iti mabiit. Iso nga awanan namnama nga ayaten na kapay. Ngamin, adan sa bali iti biyag na. Ado ti lalaki di ta kunakmanan. Oh, lahusto na itan. Di mo ka na yun ti uminom. Tama nga na makapadakes kan ka. Sana nasaya at akitan ti babae nga inom iti arak. Bay andak ko malaang, Papa. Kaya't ko lang mati makalipat. Wan nga matataal mati salunat mo iti kastangar aramidam iha. Papa. Malala. Husto na itan. Inkakat maturugan tat na makainanakan. Masaba ka pa'y mananasumrak iti tarabahom intun bigat. Pasensya kan ay tinaramid ni Jordan. Kate, balasang ko. Awan ti rumba nga ikidawan nyo iti pasensya, auntie. At damat basol ko. Iso nga okay lang kanya. Kate, Maawatak mat ni Jordan. Kan may sa pudnong matasaan kami nga agayan ayat. Basol ko. Tainikak iti sabali akay papanandag iti nasaya at ngay nararamid na kanya. Ti amok akit si katidakda kamaten na nga ikalay sana. Apaman amal pas ti graduation na. Angam sa bali gayam a babae. Nasakit man. Ngamnas kan nga aklo nagtigasat ko iti anak yo, auntie. Ay, pasensya kan ang talaga palasang ko. Itad kun ti waya-wayana. Kat manipod ita. Lipatak matan nga adda Jordan anaam-am mo. Kan inayat ko iti unos ti panagbiyak ko. Agpakada akmatan kada kayo, auntie. Nay, sa dino nga iti papanam, balasang ko. Mapana kun iti Amerika iti mabiit, auntie. Urayag lang ang ti schedule ti flight ko. Ijayak nga minan nagtrabaho. Kasta gayam. Wananti, kat agyamanak kada kayo. Agyamanak iti panagbalin nyo apart iti biyag ko. Manipod kinaubing ko, nga aging gaita. Jak tumalipatan ti kinasaya at yo kanya. Kat kanayon naktulat taas sila lagip kada kayo. Banag apagyamanak unay balasang ko. Agan anad ka ijay, wan. Kararag ko, asapay ko ma. Tani apo Diyos, ti kanayo namang tarabay king ka. Iti sa dino man apapanam, balasang ko. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita ket nagapu kanipagayam tayo a Sandra ti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang ta mapagasatan met a maidrama to'y surat ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Sandra. Tubuak ti probinsya ti La Union ngam nakiasawaak iti taga Nueva Vizcaya. Naawis akmet amang ipatulod dito'y surat ko
tapno inak ibinglay ti madama apagdaldalanak ita. Bareng kunak no makaibati met iti adal ken inspirasyon kadag iti padak adumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Good morning, Pakat. Good morning to Lakay. Ne, makaturturog kan sapay man. Uwan nga rod Lakay. Napuyata na kiti rabi Inlipas ko pa'y ngamin adinait dagiti impariper da pantalon. Iso nala daw ang naturog. Ay, katin ka pa'y maturog Nasapa pa'y man. Siya kung tagluto iti balunan ti anak ta. Siya kung Lakay. Agin na nakakit di, tani. Sigurado nga agbiyahe kayo manon intun rabi Sana bali ata intun rabi pa'y man. Nawaya pa'y ti oras. Wala. Iturog mo pa'y. Ta siya kung ti makaamong agluto. Siya tumatan ti mga sikaso iti anak ta. Itulod kong to pa yan iti pagadalan da. Sigurado ka? Wen. Unay kalakit din na ya. Diskumpyado ka man ako nakon. Sige man nga Rod. Ituloy ko pa iti maturog. Napuyatak ngamin na talaga. Wen, wala. Agsubli ka ni ti seleta, tas siyakon ti makaammo ditoy. Sa dino ti ayan ni Manong Alan, Manang Sandra, Aday jay likod. Maturog itindayon. itay pa'y kadian nakaturog, Manang? Katurturog na laeng. Tatinulungan nakpay ang naglabakan naggawgaw kadagiti linabaak. Apay ka di ading. Ay, kwa. Umay ko kumalaan ti allowance ko, Manang. Ay, kating kariingan Saanan, Manang? Urayak latan ang makariing. Sana bali, ta sa anak mo't ngagdardaras. Awan ayat ti klasim ita. Nalpasan Manang. Kagap-gapuklaang anapan nagklase. Nala. Urayam lata nga roden ang makariing ni Manong mo. Wen, Manang Sandra. Anya ngay day ta insangput muleya anak. Karni ti baboy, Nanang. Intad ni Manang Sandra. Nukas ta, nagapu ka ijayan da Manong mo. Wen, din magasak, tanapan ko inala ti allowance ko ni Manong Alan. Apay, saan ang nagbiyahe ni Manong mo? Inton rabi ikanumat nga agbiyahe. Oh, anya ngay matday ta naka-tupperware nga awit-awit yun, Nanang. Maisken kamote. Pangipanan nyo nga iti dayta. Ipan ko kumangaro di ayan da Manong mo. Ngam simangput kamutan. Iso si kaman laengang ti mangitulod anak. Da kayo latan ti mapan, iti kasta makasarita yung mat ni Manong, Nanang. Kasla masadutak mat nga ruden amapan anak. Itaman pa ya masadut kayo. Kat no daduma, kay kayat yung mat ti magna-magna. Alakit din, da kayon ti mapan, ta dapay aramidak, Nanang. O Nanang, adda kayo mo Sa dino ti papanan nyo? Dito'y balayo anak. Nangyugak iti maisken kamute. Kay lutlutok laeng itay. Naimas da ito'y takap-apit. No kasta, nagbunga gaya man ti maisken kamuti amula yo. Un anak. Nabiit mo't nga rot Kasla kaano lang, hindi nagmula kayo. Ita, naapit yung gaya man nagitabungan Katuan papanan na nga no saan nga agbunga. Kompleto iti abono ko naman. Sa bagay. Ano ka titinyag yun, Nanang? Apag gusto laeng matakanan nyo anak. Nan, kitakma? Atoy. Ni, adumot gayam. Ay, mabit lang, tamang alaki ti balunak. Agbiyahe ka nga rod ita, anak. Wana nang, agrubrubatak nga roden. Apag gusto mo't ngay may kayo? Ay kat agbalon ka nga rod mayat dagito ita na sustansya. Wana nang, imbag lang ikapiminto ka ni Rene ikidalan. Naimas nga agpaiso nga ikapiday ta anak. Alakat agan-anad kayo Di mo nga minunay paspasan tagmaniho. Slowly but surely ako nada iti Ingles. Wana nang, di kayo madanagan. Tatalaga anaan nadak nagman maneho.
Bakit? Sumbre ka kung iti trabaho. Sige lakay. Agan anad kay ti panagmanehom nang runay ti rabi Numarik na makaturturog ka. Iturog mo pa'y laang. Wen, awan ron ba nga pagdanagam? Tanairuwama kung nagbibiyahe iti rabi Ngam nasaysaya at matlaang nagyang kay ti sigurado. Tani, narigatan. Amumutun ti aksidente. Sana mapakpakadaan. Wen ka di. Ay, wen. Tay extra t-shirt ko ngay. Inkabil mo ka din iti bag ko. Wen, kompleto day jayan. Dahito yung matikalugong kan panyom. Agyaman ak bakit? Wala, inakon. Sigurado nga urayan na ko ni rin na iji waiting shed. Sige lakay. Sikapay lang ti makaamo dito balaywan. Di mo baybayan ti anak ta. Wen, nala. Mapan kan tadi kat matuktukan di kadom amang ururay kan ka. Nanang! Nanang! Dapay aya. Anya ti mapaspasamak kan ka, Leia. Makakigkigtot ka mat. Anya da di aya. Kuha. Kasla ni Manong Alan ngamin, tidakdakamatan tinangag ko iti radyo itay. Anya ani Manong mau. Anya a radyo. Ne agure ka mat. Lawlawag man tagsarita, Leia. Kuha. Adda ka no nagdinungpar at truck kan bus. Karambula ka no tinapasamak nga aksidente, Nanang. Anya. Kaslanagan ni Manong Alan ti maysa kadagiti nadakamat ti reporter itay. Ay, Diyos sa manang aasi. Iyad adayom ka di Ay na, sapay ko mata nagbidutak lang itinangag ko, Nanang. Ay, itinasaya at awagam ni Manong mo. Uno ni Manang mo, Sandra. Pankam kan kwa no pudno tinangag mo. Awanan sa serbik pa, Sandra. Saan? Di ka agsaw itikas talakay. Ala, mangan kakit din. Itikas ta, makatumar kamutan iti agas mo. Kasano agpaitan tamay sako na baldado. Kasano kayong... Kasano ti panagadal ti anak ta. Kasano pa yung ti piyak tayo. Kasano, Sandra. Adaasi ti Diyos lakay. Patsyak asan na tayo abaybayan. Sana bale, tadapay mo tibasit ngurnong ta. Manulang mat ngay da jay. Kat no nagbiit ti kwarta ita. Sigurado at di pa'y mabulanan, may busan da jay. Nang runa kat adapay na iti agas ko. O di agtrabaho ak. Iti kasta, aday gatang tayo kadag iti masapsapul dito balay. Una yung ti kastoy. No apayasyak pa'y lang mat tinakapasamakan ti kastoy. Nagadumot dita ama pa rin na pakapasamakan na. Apay asyak pa'y. Apay. Ay na, agin na nakamot anak ko. Awan rumba nga pagdanagan nyo, Nanang. Kabalak ti bagik. Numabalbalin. Diyak kayat nga damasayang nga oras. Wen, adda akong dita anak. Ang di mo kumamot abuswan ti bagim Agin na nakamot. Ad-addan anarigrigat do pati sika kat agsakit. Nanang, ipaay mimot amin na kabaulan mi kinitatang yaw. Tapno makatulong kami kada kayo kinialan. Mababainak nga rodan kada kayo, Nanang. Iso anas kan nagdubli kayo, dak. Pari tagamak. Awan mo't ngamin restaurant. Uno opisina ang mga awat kanyak. Tawan mo't nga rutin alpas ko. Iso nga uray na rigat. An-ano sa kun tagtrabaho iti konstruksyon. Ay, Sandra, balasan ko. Imbagkit di pa'y tainawat dak ijay nga uray babae ak. Un nga road, ang dumalat ti bagi ti lalaki iti babae. Iso adi ka unag bagbagkat ka dagiti nadadagsen anak. Un Nanang, dagiti lang mo't kit dinalalagan ter aramida. Kas kumay tagkiwar iti semento, agpalitada, agragadi, agmartilyo, agbunag iti hollow blocks, kandat dumapay analalagan ti trab-trabakwat. Ala katagan anos kabalasan ko. Kasi tinakunakon,
Ar-aramidon mi mat amin akabaulan mi kinitatangyo, tapno makatulong kada kayo. Banag apagyamanak unay nanang. Ay wen, ada kanu idunar ni Kapitan a wheelchair. Imbaglaan nga usarin ni Alan tapno saan laang nga nakaidda iti kama. Ay na, nagsaya aton no kasta nanang. Dakkel atulong day taken kuana no bilang laang. Gusto pa lang na ita, Sandra. Pag inanakapay. Sige lang, sir. Madamdama akto na ginana. Ilipas ko lang da ito Gusto pa na ita kunakman. Malala. Umay ka ta ginanakapay. Agmerienda ka pa Sandra. Ituloy mo ito na itanin ton madamdama. Okay ak lang, sir. Madamdama aktong nagmerienda. Sa anak pa'y matamabisin. Sige, no di mo kaya tiyag merienda. Kisayak ti sweldo may tangal daw. Anya? O anya, ituloy mo kanipay, tararamilem mo no umay kag merienda. Ay, kwa sir. Sige, ag merienda akpay nga rod. Kasta Mala, umay kata, agin istoryata, kamayatan ti panagmerienda ta adwa. Ay, sobra ti pudot na. Adto'y titwalya. Punasam talingat mo. Wano, kayat mo ta siyakon ti mang punas. Ko sir, siyakon. Kat agyaman na. Awanan yaman na. Ala, umay ka ta mapantanay ti opisinak. Ijay tan ngagmerienda. Madamamatan ngagmermerienda dagiti kakadwa mi jay baba. Saan mo deserve ti agan ano si tidenak, Sandra? Apay mananakas ta ti ibagbagam lakay. Pabigatak launayan kan ka. Amangan no siyak ti aday ti sitwasyon mo. Nabayagan na pinanawan ka. Alan, lakay. Ay atin ka. Isu ajak tupulos aramidon day takan ka. Sandra. Uray kasanupay ti kinarigat na. Ikarigatak nga isakad ti biyag tayo. Ngamin, isumot tinaramid mo idi saan ka pa'y anabaldado. Isu adi ka kumagpanunot itinuan niya dita. Di ka agdanag. Tadyak tumaumang agtrabaho para kada kayo iti anak ta. Kanayon mo kumaalaglag ipunday ta. Nga ay ayatan, kan ipatpatag kayo unay-unay. Sandra. Ala, umay ka ta sibayan ka. Agtugaw ka iti wheelchair mo. Tama pantay di kusina. Nagluto ak iti paborito masidaan. Agidantan amangan, lakay. Kasla agrubrubat kayo matnanang. Sa dino ti papanan nyo? Mapanak manen igayan damanong mo. Mapangko ilutuan iti pangaldaw na. Sigurado ngamin anapan manen nagtrabaho ni Sandra. Ay, kaasimat damana nga niya, nanang. Huwag nga rod, anak. No apay mat ngamin ngagpayso ani Manong Alan pay laang ti nakapasamakan ti kasjay. Nakasingsingpet mat a tao ni Manong. Responsable nga ama, asawa, anak ken kabsat. Isupay laang mat ti nakapasamakan ti kasjay. Ay, huwag nga rod, anak. Agaman niya nga rod ngay. Talaga siguro akas na tibiyag. Dahil siguro mo't atin ay tuding agasat ni Manong mo, anak. Naimbaglangan tanaanos kan nasingpet mo't ni Manang Sandra. Un nga rod. Naimbagkit di Tado pa'y ti muna at trabaho. Un nga rod Bilibak kan kwa na, nanang. Amuna at trabahoan dagiti trabaho ti lalaki. Un nga rod. Isu na laeng tamas asyanak matun kan kwa na. Kasta unay piman, arigrigat na, nga agkakainaran iti kapudutan, tapno adalaeng pagbiagda. Ay, uwan nga rod Isungay karkarigatak met ti tumultulong. Uray babaen laeng kadagiti simple abanag, kas kumay ti panang pakpakan ko kini Manong mo,
Tunggal adda ni Sandra ijay construction site. Sige, ta dumagasak tumat iji balayda kalpasan ti klasik nanang. Mangkita akto iti mabalin ko ang maitulong iji balayda. Tapno saan nga isupay nga aramida ni Manang Sandra, hinton agawid manipod iti trabaho na. Sige anak, urayan kan tungaruden ijay. Hi, Sandra. Oh, da kayo matgayam, Sir Nestor. Si Kamat. Sir kala, sir. Sa anak mata maestro. Ha? Nestor, kunam kanilata kanya ko. Kababain mo't sir. Anya laangan nga ti kunaan dagiti makangeg, no awagan kayo latan ni tinagan nyo. Bay, dagiti makangeg. Awan bibiyang da. Tinapateg ket data. Ha? Apay no sumurot kang aminin kanyak, Sandra. Anya? Ikari ka di kanto agrigat iti denak. No kayat mo, ikuyog tamatan ti anak mo. Umadayo tayo nito'y alugar ket agbiag ka adonya iti denak. Ha? Puno ti bagbagak. Siyakon ti makaam mo kada kayo. No umanugot ka, saan kang agrig-rigat akastoy? Pasensya kayon, sir. Ngamjak to aramidin dayta. Ay ayatok ti asawak. Nagkinari kami ngagbinulig kami ti rigat ken namay. Isu ajak to nga rod pulos panawan. Ay sus, minamaag nga ayat dayta, Sandra. Kat numay sa nabaldado ti asawam, saanan na makapagna. Awanan may tulong na ka. Kang runaan iti amin, dinan maitin tiragsak mo. Iso ano awanan sakti tinapatag ni ibagayo. Panawan kayon dito eh. Ha? Sandra, agsabli ka dito eh. Sandra! Apay nga itaka lang nga sumangpat, Sandra. Rabiin sa dino tinap na panam. Apay anarabyan ka anagawid. Ha? Kita man tilangat ti anak ta. Nakaturugan, gapoy ti kauuray na kin ka. Agsang sangit, gapoy ti nalao sa bisin. Saanan anangan, gapoy ta narabyan ka anagawid. Awan agluto iti kanan na. Ammom lang aruda na kastoy ti kasasaad ko. Ngam di ka nagawid anasapa. No nasapa ka kumaanagawid, di saan anabisinan ti anak mo anagururay. Anya ka aklase ti ina. Una yan, Alan. Una yan, ti kasta pa nagsasaom kanyak. Tinungpanak lakuman. Ngum ti kasta pagsasawanak iti di malamlamot ti aso. Ha? Ar-aramidag mo ti amin, Alan. Uray na bambanuga kiti agmalmalam at trabaho. Uray kasano ti kinarigat na. Ar-aramidag mo ti amin akabaulak. Saan kayo mo ta pinanawan? Ngumapay akasla siya paylaang tadabidot na. Ha? Kurang kadipay tar-aramidag para iti pamilyata. Kurang kadipay. Ha, Alan? Sorry, bakit? Sorry. Pasensya ka na. Taludan tuma, jakon amot yar aramidag. Mababainak ngaminan kan ka. Tibagik, tikagurak, saan kat asika? Mamin ano ka di nga ibagakken ka. Ay ayaten ka, Alan. Kat si sasagana ak ang mga ramid iti amin. Basta para kada kayo iti anak ta. Sorry, Sandra. Sorry. Kasta unay abanog ko. Gapo iti nagmalum apan nagtrabaho. Ngamnas kan nga ikarigatak tagluto iti pangrabyan mi. Ni, at damot na nalutungin na po eh. Ni, at dapayan masida. Ni, asino ngayon nga tati nagluto ka dagito eh? Si Malpat kagayaman ba ka? Wan lakay. Asino ngayon tinagluto ka dagito eh? Katsyak
Asino pa'y kumangay. At ang amin nabuyak iti YouTube. Kasmut lang kanya kabaldado. Naka-wheelchair. Ngam adumat ti kabaalan na nga aramidan. Impadas ko at inulad na gitar aramidan na. Kabaalak mo't gayam, ora kasto ti kasasad ko. Alan. Sandra. Agyaman ak unay, lakay. Kat di kag sangit bakit? Luwa ni ragsak da ito'y lakay. Diyak lang amin malapdan tiriknak. Makasangit hak, ngamin maragsakan hak. Uray kasano, saan laang asyak ti lumablaban? Agasawa ta, Sandra. Pudno amay sa ako na baldado. Ngam amok, kan mamatiak nga adulat tamot ti kabaalak nga aramidan, tapno makatulong akan ka. Alan? Kat agyamanak. Ngamin, di nakpulos pinanawan. Di ka pulos na upay kanyak nga oray awanan maitultulong ko kan ka. Inan-anusan nak nga inay-aywanan. Nga oray naungutak no daduma. Kat manipon ita. Ikarik. Aramideg amin na kabaalak. Tapno makatulong akan ka para iti masakbayan ti binukelta a pamilya. Ita Miss F. addan iti high school ti anak mi. Kaasi ti apo napagasatan met daytoy kas maysa nga iskolar ditoy lugar mi. Nakita met ti sigud abos ni Alan ti panagpursigi na iti biag. Ingatangan na iti usaran na nga agtarimaan kadagiti gadgets kas kumakadagiti cellphone ken laptop. Agtarimaan met laeng kadagiti relo ken dadumapay. Isumet ita ti pakakumikuman ti asawak. Uray maysan abaldado, makatultulong matlatta kadagiti trabaho ditoy balay. Nabayagak meten a pimanaw iti construction site, taaddamet nang isarak kanyak iti maysa a kumpanya. Kat ita, siyak meten ti talken ti akin kukwa iti nasao a kumpanya. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Sandra. Ken ka pagayam, Sandra. Pagyamanak matunay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo. Ti pakasaritaan ni pagayam Sandra ket maysa kadagiti makapanaknek at ti kinarigat ti biag ken ti kinaadda ti diferensya wenno sagubanit ti maysa a tao ket saan apagal wenno saan atubeng tapno agbalin a naragsak ti maysa a pamilya. Ammumi asaan analaka ti biag a pagdaldalanam ita pagayam Sandra. Ngem daydayawon da ka. Maysa ka kadagiti makunko na abayani. Maysa ka aladawan ti maysa nga ina ken asawa a pagwadan gapu iti kinatibkar mo. Maysa nga ina ken asawa a pudno ken nasudi nga agay-ayat. Alakastan pagayam Sandra ket ulitak manen ti agyaman iti ingka panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti